Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grato pa nos te huntu ku bosan i kompartí un programa atrobe interesante, un programa ku tin di aber ku e époka dushi ku nos ta den, ku ta nos temporada di karnaval. Ami komo persona ku tin ya 43 aña aki na Kòrsou, mi ta sinti mi masha orguyoso di por a komprondé, mi no ta bisando ku mi ta masha sabí di loke ta karnaval, pero e echo ku mi a traha tantísimo aña den karnaval ta pone ku ami ta ami ta komprondé basta di loke karnaval ta ta nifiká pa pa nos komunidat, pa nos pueblo i pa nos kultura. Anto ora ku mi ta tende kisas sierto komentario, spesialmente di turista òf hende ku tin tiki tempu bibando na Kòrsou, ku masha bon intenshon semper tin komentario riba nos karnaval, hopi di nan masha positivo, hopi di nan kisa loke nan ta yama krítika konstruktivo, pero ku alafin alafan ta un krítika e ta. Válido, legítimo tin biaha, pasobra tur hende tin mag di duna su opinion, pero mayoria di biaha ta di hende ku no a tuma tempu pa siña konosé kiko karnaval ta nifiká. Anto nos no mester lubidá ku e no ta un parada tipo Disney pa e hendenan para masha formal pa wak un desfile perfekto pasa nos dilanti. E ta un fiesta kaminda tur integrante di grupo ta exteriorisá loke nan ta sinti pa ku karnaval i esnan kanti kaminda di su banda tambe ta gosa na su manera loke e gruponan ta presentá. Pa esei ta posibel mester di organisashonnan ku na promé lugá ta tuma enkargo pa atendé ku e formalidat di e gruponan komo tal paso di un di un manera of otro e ta un fiesta pero e no por ta un bakanal e no por ta un un kiko ku ta e ta un fiesta pero mester tin sierto reglanan i sierto organisashon tanto pa e marcha komo tal i su desaroyo pero tambe pa kada grupo i mi tin masha rèspèt pa e karnavalistanan mi ta pidi plis no tuma mi na malu ku mi ta purbando di duna kátedra ku mi sa mi sa nada di karnaval ku no ta otro di loke mi a siña den e Entrevistanan interesante ku mi a hasi a lo largo di tur mi añanan akinanan, di tur e marchanan ku mi a transmití tanto for di patras di kámara den e parti tékniko i tambe dilanti den pantaya, dilanti kámara, ora ku nos mester a siña e e nifikashon di kada disfras, e kontenido di kada grupo. Mi ta kòrda koleganan. Di e tempo ya Jenny Albertina ku tabata huntu ku nos un tempu na TV Djesun nos a tin plenchi karnaval nos a transmití algun marcha Joel Melendez ku tambe a kompaña nos un tempu Sorry ku mi ta skapa algun nomber pasobra mi no a prepará e lista ei simplemente nan a bin den mi memoria ora aki. Den e tempunan di gloria di TV Djesun ku nos tabata transmití tambe karnaval huntu ku Tele Kòrsou i ya pa nos ku algun persona ku a bin establesé na Kòrsou tabata un proseso di enseñansa pa nos por a siña kiko karnaval ta kome i bebe. Ta p'esei awe. I henter e siman aki nos a transmití e programa di Fifi Rademaker ayera i mi a wak e kompleto, mi a sinta aki ketu ketu wak don Fifi duna un, e si por duna un kátedra di karnaval, pasobra tin henter un bida Fifi a forma parti di karnaval i manera el a konta ayera den nos programa. Esnan ku ke wak e programa di Fifi bek e ta riba nos YouTube channel Cafecitos TV. Cafeci unda mi unda mi mug ta? Unda mi kopi ta? Regulo unda unda mi mi mug ta? Mi mi kopi mi kopi kofi ku tin e kape Wak e pa mi, mi pa nan no bai kuné. Sí, anto nos amigu Fifi a a duna kátedra Ora ku mi ta duna kátedra nos no a bai den un tema profundo, laf, no, den e alegria di di konta kuantu kosnan a pasa pa drecha karosa, pa drecha, i un kos ku Fifi a bisa ta ku antes e gruponan di karnaval, pa esnan ku no a wak e programa, i pa esnan ku a wak e tambe pa nos pa nos duna mas balor na kontenido di loke Fifi a bisa. Antes no ta tin kuenti laga nan traha. Kada grupo ta ta tin su kosedónan i su integrantenan tabata sòru pa karosa, pa roadpiece, pa headpiece, pa tur loke tabata ser trahá dor di e miembronan di e grupo mes. I esei tabata hasi mas dushi e temporada promé ku karnaval. Anto karnaval tabata dura mas tantu komo fiesta. Paso ki ta pasa? Un karosa no ta kos ku bo ta har, un karosa di loke nos ta papiando di antes, no un trùk dekorá, un karosa, no un trailer dekorá, un karosa. E tabata tuma su tempu, anto manera nos a tende, no solamente di Fifi ayera, pero den diferente entrevista, kuantu e e trahamento di un karosa Tabata duna pa asina kompartí un temporada di reunion den den amigunan, di den den koperashon, ami ta bin ku kos di las, ami ta bin ku fèrf, ami ta bin i i i e tabata real. Ami a hasi masha hopi entrevista tempu di trahamentu di karosa. Mi ta kòrda mi be sòru pa no mustra mashá no, no ta bo sa si bo ke laga wak un pida pa no e karosa nos no ke pa niun hende wak e te promé ku marcha anto kada ken ku su kos anto dor ku e temporada aki nos nos sa ku tin hopi hende ku ta hopi drùk nos a purba di di tin kontakto ku masha hopi hende i tin biaha nos a logra tin biaha nos no a logra e tempu ta kortiko e aña aki i tin hopi hende ku ta En berdad limitá di tempu. Awe nos a bai serka nos amigo Sandy Atimadora. Sandy awendia ta presidente di asosiashon di grupo i aunke el a bisa ku no, su kara ta mustra hopi kansá. Mi ta suponé di e tantis, mi ta ta serka dje bisa mi, wardá mi tin ku bai buska un asuntu di limonada, di kiko, kiko, kiko. Anto e ta, e ta realmente un un motor. Ku mi sa ku ta hiba mayoria di hende ku mi a konosé den e asosiashon di grupo, den su direktiva, hende ku masha amor pa karnaval. Sandy a haña enkargo komo presidente pa dos aña, manera e ta bisa, pero laga e mes konta nos. Nos a bishit'é awe den e sede di asosiashon di gruponan di karnaval aya na Sambil, na entrada ta drenta den e porta di Caracasbaai, esun lateral, i einan. Djis na Marobes einan tin e ofisina di Asosiashon di Gruponan di Karnaval. Esei si, esun ku ta bai seka Sandy bai pa yud'é si, no bai kansa su kabes pasobra e homber tin masha hopi kos hasi. Si, nos a bishit'é ku intenshon di sera konosí kon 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 e kosnan ta bayendo. Ayera nos a mira algun komentario riba e asuntu di prekario. Ami no tin duda ku e hendenan ku ta atendiendo ku e asunto di prekario, loke nan por a bin kuné komo kambio etcetera, ta den e búskeda di un mihó desaroyo di e proseso di reservashon di espasio pa karnaval. Pero hopi bia manera Sandy mes a bisa, tur kambio tin su doló, tur kambio ta trese sierto resistensia. Pa esei no bira un problema, preferibel ta semper pa hasiele na tempu, ku diálogo, ku reunion entre gruponan. Mi tin masha hopi historia di kosnan ku a pasa, foral den kos di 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 grupo. Mi ta kòrda ta tin un tereno ei bandanan, banda di panaderia Isa ei bandanan, banda di YPF ei bandanan, ku tabata di un entidat i ta tin hopi aña. Ku un grupo di hende tabata reuní einanan. Ora ku un dia e entidat a disidí di hasi uso di su mes tereno, ta tin masha hopi diskushon, masha hopi problema i aunke nunka e entidat a bisa e hendenan, Bai for djakinan, sali for djakinan, no, simplemente e entidat a bisa, Mi ta bai split'e pa tur esnan ku ta para einan, pero nos tambe ta bai usa un pida pasobra ta nos tereno. Anto a bin masha hopi resistencia, masha lugar, segun loke nos a comprende, cu ta tin un hacimento di negoshi, eh, ta bisa awendia toko den toko. Anto e entidat a para e wega i a bisa, No, akinan niun hende tin nada di paga, bosan ta bai, si bosan a paga den pasado ta boso asunto, pero e aña aki solamente ku nos ta bai disidí kon e kos ta bai partí, lokual no a bai na smak di tur hende, pero asina mester a bai pasobra ta doño di kos a disidí ku asina e kos ta bai. Ami ta haña ku ora ku un kos ta ser hasí pa mehorá, perfecto. Pero ora un kos ta bon, laga e manera ta. Mi ta papiando ku loke nan ta hasiendo no ta bon pasobra mi no konosé e detayenan di e kambionan. Simplemente ku si nos tin e marcha den porta aki, ami ta kere ku e mihó opshon ta laga e man. Ta un opinion personal, no ku e kos mester bai asina, pero loke mi ta pensa, si pasobra awendia hopi hende ta bisa, bon, ken ta ken ta Herman Gruber pa bisa kiko mester sosodé? Simplemente ta nos tarea pa deliberá i kisas trese ideanan ku dado momento por sirbi ku e kos manera ta awor aki mi ta kere ku ta mas fásil lake manera e tabata semper òf manera e tabata den e último añanan aki i ya pa otro aña diskutí entre tur e stakeholdersnan kiko ta e mihó opshon i obviamente respetando e outoridat ku gobièrnu tin pa establesé e reglanan, tambe tene kuenta ku e fiesta aki ta un fiesta shonnan e ta mashá ankrá den kurason di tur hende, pero no mester hasi e karnaval hopi zür. E e e ku tantu reglamentashon, esei mi a papia ku Sandy tambe awe, tantu reglamentashon tin biaha ta hasi ke hende ta fada, no tin hende mi ta bai mas pasobra ya e ku a bira tantu, anto manera mi a bisa algun aña pasá, si e kos ta sigui manera e ta bayendo den e último tempunan, lo bai yega e ora ku hende mester paga pa bai wak karnaval, pa por drenta. Mi kosnan ku e loko ku mi ta papia, pero e masha regla, mi no ta papiando ku no mester reglamentá pa e kos bai bon, pero e masha reglamentashon tambe ta kita e spiritu di karnaval ku semper tabata un fiesta habrí, un fiesta liber, pero kaminda hende tabata komportá. Semper ta tin un ke otro ku ta hasi ferfelu, pero ya, mi ta kere ku den e parti nos mester konsientisá nos komunidat. Laga nos pasa direktamente pa Sambil, laga nos ban pa kombersá ku nos amigo Sandy Atimadora, presidente di e Asosiashon di Gruponan di Karnaval. Awe nos ta ei bek ku e tema di karnaval. Ayera nos ta tin un programa sumamente interesante ku nos amigo Fifi Rademaker. Kaminda nos a bai bek den tempu pa asina papia di loke tabata e sintimento di e karnavalistanan di antes I kisas e pensamentu di loke e karnavalistanan di ántes tin en relashon ku nos karnaval djawendia. Mi ke probechá promé ku nos bai den purá pasobra mi sa ku e tin hopi kompromiso. Nos a bin pa papia di diferente tópiko puntual ku tin e dianan aki komo punto di kombersashon, pero mi kier aprovechá papia un bia mas ku nos amigo Sandy Atimadora kende tabata huntu ku nos poko dia pasá. Pa konosé su opinion di loke e e karnavalistanan djawendia ta sinti falta komparativamente ku e karnavalnan di ántes. Sandy, felis anochi. Danki pa ta ei huntu ku nos. Kansá? Danki, bon nochi na bo televidentenan. Kansá pero satisfecho, kontentu. Sí, wònt la kansansio dominá bo, p'e meta ku bo a bin pa ta traha duru p'e. Anto p'esei mi tin. Sandy, e loke mi a bisa, e sintimentu di bosan komo hende hóben ku a biba tempunan di mucha ku sierto rekuerdo ku bosan por tin awendia òf ku bosan ta tende kon e kosnan tabata bai, si bosan ta tin e opshon di buta bèk awendia loke Ayera Fifi tabata papia por ehempel ku ku no ta tin kuenta i manda traha kos. Ta e grupo mes tabata traha tur su kosnan. Mil i un kos ku el a komentá kisas e ta sinti falta di esei. Den e kaso di bosnan komo hende hóben ki ki bo ta pensa? Mi a skucha e programa ayera, Fifi tin hopi rason. Pasobra e tempunan aya sedenan ta mihó bishitá na hendenan ku ta yuda. Awor aki ñu hende bi yuda mas. Ku baña un dies hende, un sinku hende yuda, bo ta bo ta keda kontentu. Anto e koe a pone ku karnaval a bira un tiki karu. So bo ta parti laga bisa e trahamento di handpiece ku headpiece ku bo tin manera bo ta forma grupo pa traha esun ta bin ku pasapalu esun ta bin ku grill esun ta bin ku algu e ta bira un family day e koe no tin mas anto ora bo tin ku e konan ku nos a trae bo tin ku bai laga otro persona trae anto ta bira sèn anto ta p'esei el a bira e karnaval a bira karu dia pa dia pero ku e koe mester bini bèk e koe bini bèk e grupo su gastu ta baha. Ojalá ke por bini bek otro aña ku Dios ke. Pasobra e ta e parti ei tin biaha hopi mas dushi ku marcha den kaya mes. Pasobra ta lunas largu, simana largu bo ta keda topa e nan, bo ta kòmensá ban kambia idea, ban kambia koló pa e bira totalidat di grupo. Esei ta algu ku mi por kompará ku loke ta nos tarea den den e den e parti di media di televishon, ku en bèrdat bo tin rason, nos ta pasa un tres kuater dia, no hopi kisas pa un instalasha, pero pa instalá set up tur kos, kamera, unda nos a bai put e kamera i e ta un responsabilidat, e ta trabou pero bo ta gos'é. Dia di e marcha, marcha pasa bai, bo ta keda morto kansá, solo, kiko, anto bo tin ku ruim op. Ya, tur kos a pasa, pero e dianan promé ta dianan duradero ku bo ta disfrutá. Awor, bo tin kuantu tempu mas pa fungi komo presidente? 2026 ta mi último reinado, ke mi pa kaba, ora 2026 kaba, mi tin ku yama elekshon anto pa postulá un presidente nobo. Pasobra e statut di AGK ta bisa dos aña pa bo keda komo presidente, anto bo no por postulá bo mes trobe komo presidente. Ke men, si no e statut kambia, Pero mi tambe tin grupo anto mi tambe tin cu dedica un tiki mas tempo bek na e grupo. Si, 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 claro. Mi ta kere cu e aporte den dos aña lo ta significativo, lo ta hopi pa asina bo por trece un, un, un bo contribucion den e, den e presidencia. Kisas den e dos aña aki, Sandy, bo por haci algo Pa mantené e gruponan aktivo durante henter aña, por ehèmpel e tipo di reunionnan aki, workshop, kiko ku por motivá ku manera bo ta bisa kisas den un próksimo karnaval e kostumbernan di ántes ta bini bèk? Esei ta korekto, netamente lokual ku mi a splika bia pasá den e programa di bo, ku mi ke un skol serka gobièrnu, anto ora bo ta kombaté skol i den skol di karnaval, anto e demo ta sosialisá e gruponan pa nan ta huntu Tur aña, kimen tur ora, tur momento bo ta pone competencia entre nan, bo ta laga nan tambe usa e lugar pa nan pone fundraising, kimen tin diferente cos cu bo por haci. Fuera di e school tambe nos ta pensa di ora carnaval caba pa un wak nos por pone keiru den convoy, kimen invita lider grupo cu algun miembro di nan grupo ban keiru den convoy pa e union keda anto pa nan mira cu carnaval so ta carnaval so no ta e marchanan so pero ta e prome cu carnaval. E temporada promé ku karnaval kondusha ta anto pa bo enkontrá e marchanan final anto pa asina karnaval terminá. Un kos ku semper m'a sinti falta di dje, aunke tin diferente publikashon riba karnaval, bukinan di karnaval, pero kisa ku por bin algun entidat ku por dokumentá tur loke tin skibí, trese huntu i realmente krea un historia di nos karnaval. Awendia mundo oudiovisual ta mas fásil, pero un buki no ta pasa di moda hamas, hende ta keda lesa, pero lo ta un bon kos ku nos kisas por pensa ku ku lo tabata great pa futuro. Sandy, ban bek na aktualidat. Kon ta bayendo te na e momentonan aki? Kiko tur bo a mira komo komo ya bo por bolta e blachi, esaki ta kla, esaki ta kla. M'a mira un komentario tambe ku tin di haber ku e parti di prekario ku aparentemente no no ta kritika pero si e tur e stakeholdersnan mester kana ku e mesun vishon pasobra si no e kos ta pega. Kon ta bayendo? Bon, di parti aki a cosa ganando bon. Ya djarumingu awor ta e segundo marcha. Djarumingu e carnaval di Cabaita ta hopi bon. Bon coordina, bon regla, tur cosa bay bon. Djarumingu awor ta ka marcha mucha hubenil. Esey tambe nos tin nan cu nan cla domina pa e siman aki nos yama e gruponan bin tuma tur locual cu sponsornan cu nos por haña logra duna nan. Ta bisa nan ki ora bus ta bin buska nan na sede, ki ora nan mester t'ei. Nos tin reunion dia 31 ku tur e koredó i trekernan, i tambe lidernan di grupo, i tambe brandweer ku polis pa duna nan ultimo informashonnan. Laga nos papia di prekario, mi tambe haña hopi, hopi, hopi komentario negativo di e tim di prekario òf di manera ku prekario a tuma lugá aki. Ta bon pa manera e kaba minister por haña un rapòrt. Hafo evaluá kiko tur e kosnan ku ta drecha. Pa 2025 ta mihó, pasobra ku ora bon tin nan ta paga kant di kaminda nan ta paga, anto e kontribushon di su grupo nan ta haña. Anto ku ku nan disidí ku nan dibió a karnaval mas, ora nos tambe pèrdè chipi chipi ku nos ta haña, pero mirando ku Minister Cooper ta un hende ku su kurason ta bati pa pueblo di Kòrsou, sigur sigur e lo yama e timi prekario ei pa bisa splika nan, tuma splikashon serka nan kon tur kos a bai anto pa e mehor'é pa bita mas mihó pa 2025. Sandy, e marcha i tur e aktividatnan rondó di marcha semper a keda karakterisá i nos ta yam'é un fiesta di pueblo. Hopi biaha pa e kos no sali fo'i man, nos tin un ehèmpel di di Fuikdag, Fuikday, ku e a wòrdu reglamentá i aparentemente den e último dia e kosnan a bai bastante bon, segun mi por a comprende mi bai, pero m'a tende hopi bon comentario. Sin embargo, tin hende ta di pensamentu cu tanto regulacion ta kita un tiki e saus di e fiesta. Con bo ta mira esaki? Bon, tur caminda cu bo cuminsa impone regla, nan ta nan ta bo ta contra. Ta trece su dolor. Corecto, pero mester tin regla pa cos cana bon. Mescos cu aki nos haña di KPC, di Cuerpo Policial, Ku mester tin e keurens mester ta mas riguroso, pasobra ora bo ta ku bida hende bo tunga, bo sa ku ora un kobo pasa anto bo ta lamentá, ta mihó ku bo mihó ku bo atendé pa mihó ku bo lamentá. Anto esei nos ta bai ta hasi, hopi hende a rabia riba mi, hopi hende a pèrdè amistat, pero ami a sigui òrdu di nan. Anto ami no ta wòri, ami ta sigui ku e meta, anto asina nos ta sigui bai. Ke men mester tin regla pa kos kana bon, sin regla kos no ta kana bon. Anto dia kos pasa bo ta bisa e e mi no ta tin regla. Anto ta asina mi ta sigui bai. Pa loke ta trata e reglanan nobo pa esnan ku kisa no ta masha envolví den e karnaval, pero ku ta importante pa nan sa, no solamente pa nan komportashon, pasobra ami ta bisa no ta solamente e kos mester ta skibí riba un lei pa bo viol'é, pa bo neglish'é. Mihó ta ku bo mes komo siudadano ta komportá debidamente, hasi uso di bo sentido komun, tin biaha e blokeo di sierto áreanan. Si e no ta marká pa polis i bo tin un grupo ku ta reuní ei banda òf e no tin un salida di emergensia i si bo mes por tuma e medida i bisa bo sa kiko, laga nos pone un plan B por si acaso un cos sosede, kisas ta un hende di bo mes grupo, di bo mes famia mester evacua for dje einan, anto e camin paso carnaval mi ta bisa awo danki Dios cu nada grave nunca no a sosode, aunke ta tin su incidentenan, pero un un evacuacion masivo lo ta Desastroso pasobra antes nos no tabata tene cuenta cu salida debidamente, pasobra salida nan ta bote pero no aki rato ora cu beter ta haci su efecto tur hende ta pone kico cu ta unda cu ta. E medidanan nobo Sandy cu abo como como dirigente di grupo ta haci un yamada pa tambe nos pueblo, mi ta kere cu esey ta parte di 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 e Fundacion Carnaval pero en todo caso nos tur tin e mesun e mesun deseo pa e cos sali bon. Kiko bo ta kere ku nos mester hasi di konosementu di pueblo? Bon, manera bo bisa nos, mi ku meneer Manchi tin un bon bon kontakto ku otro, nos ta komuniká diariamente, hopi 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 momento ku otro, hopi ora ku otro. Nos nos tin kuminsá respetá e salidanan pasobra manera bo mes a bisa hoy ku algu pasa anto e ta di blòkiá, brandweer no por yega, polis no por yega. Rode Kruis no por yega. Ke men ta bira henter un kaos. Kore, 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 korementu, korementu. Ta bira un kaos. Ke men laga nos por respetá orden, orden, desensia i disiplina pa nos un karnaval eksitoso. Pasobra ku bo bai kontra alegra, di e kos pasa ku bo famia òf un ser kerí di bo, bo ta anto ora abo si ta bai kuestioná e otro aña, bèrdat no para einan, bèrdat no hasi kiko, pero bo a pasa den kaba. Ke men. Manera mi a bolbe bisa orden di esei disiplina ta kosnan ku nos tin ku apliká tur ora bai, no no karnaval so, despues karnaval tambe, pa nos tin un un Kòrsou eksitoso, un karnaval eksitoso. Korekto. I kòrda apliká e sentido komun. Ken por a pensa ku den un marcha karnaval un muraya por a kai? Ate el a trese konsekuensia. Si nos ta mira ku tin un riesgo, no para einan. Ta bo mes Sentido komun mester apliká. Sandy, e parti mas dushi, kuantu grupo tin, kon ta bayendo ku e kontakto ku e lidernan di grupo, e entusiasmo, kiko nos por bisa tokante di e bunitesa di e marcha? Bon, na hubenil nos tin dieseis, dieseis nos tin, ayera un a bien seka, e frou Lendo Leister, nan a sponsor na ultimo ora, duna ok. Anto mucha bon ta laga nan afó. Nan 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 e kode nan nan kede nan kaba anto nan nan ke bibé anto nos a hasi un eksibishon nan den dje. Nan tin diesshete di tiner, diesnuebe di grandi, lastimamente ku grandi sea abou un tiki, pero a tin bia tin ta tin e faktor di luto, reorganisá òf no ta bai mas, pero si ya nos nos ta tin un plan pa nos bai kuminsá papia ku e lidernan di grupo ku a bisa nan ta partisipá na karnaval mas, wak ku nan por yuda un hóben pa tuma e grupo, asina pa sigui ku e grupo pa asina engrandesé nos karnaval. Manera mi a bisa kos ta bayendo bon, mi tin bon kontakto ku e lidernan, nan por yega ki ora ku ta hasi kaminda, nan por yama mi ki ora ku ta, mi a bin ta traha, nan a buta mi na e puesto ei, mi a bin ta traha, maske kuantu kuantu tempu mi haña ku esun a rònt di mi òf esun a leu di mi, mi no ta preokupá, te meta mi a bin p'e, te meta mi ta sigui. Importante ta ashonan ku e liderazgo di tur e organisashonnan ta traha na fabor di e gremio pa kual nan a ser nombrá, pasobra mi ta sigur ku un grupo ku ta bati na porta i si e ta haña e yudansa nesesario, no solamente e ta logra pero e ta sinti su mes estimulá pa sigui bai. Pasobra difísil ora bo ta pegá na un kaminda i bo ta bati porta bo no ta haña niun hende, tempu ta sigui kore i esei kisas ta pone ku hopi hende Ta mira e partisipashon den karnaval komo un un kos difísil. E gruponan ku tradishonalmente tabata desfilá ku a kai afó, Sandy, ta den bo mente pa bo entusiasmá nan pa nan reaktivá? Esei ta korekto, esei ta korekto, manera mi ta lamentá ku Limburgse Kabriten ku tin mas ku sinkuenta aña kasi, si, ku ta mi edat, mi kos ku mi edat, no ta partisipá mas, si mi a komprendé si, nan lo ta bin reorganisá pa bin bèk. Den nomber di Dios. John John tambe lo mi bai acerca paso John John lo bai haci falta na su manera di individual e ta e ta inverti hopi cen den su trahe cu su cosnan anto lo mi bai papia cune puntra e ta ki ta e motibo of ta ki mi por yude cune pa e bin bek e señora di la vi tambe lo mi bai tuma contacto cune wak e por lead Un otro un hoben pa tuma over su grupo fe dje pa asina sigui kuné. Blitz tambe meneer Kenny tambe lo mi aserká. Tin tambe Colombia ku mi a bisa pa motibu di luto e señora no a bisa no ta bini. Pero al bi al lo mi a bai traha duru tambe pa wak ken mas por sigui bin un grupo pero na un manera kreativo anto barato amor ku nan tambe por partisipá karnaval binti 25 Dios ke. Esei ta algo sumamente importante. I ta p'esei mi a disidí di e dianan aki, mas tantu ku mi por kontribuí na e motivashon di nos pueblo pa karnaval, lo mi hasié pasobra nos no pa ke, si nos ta laga e vlam baha, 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 lo yega un momento ku e ta paga. Nos tin ku sigui supla, nos ta yuda supla sikiera. Pasobra lamentablemente tin hende ku, manera mi a bisa, pa motibu di kisas un desepshon òf un, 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 bo sa, e lider, A bira grandi, e lider ta kai afó, anto no tin sustituto den e grupo pa anto tin hende ku tabata forma parti di gruponan grandi, ku e gruponan a stòp di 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 kana den marcha i e hendenan ke, pero no tin liderazgo pa reaktivá e organisashon. Anto esei kisas ta un bon aporte ku por reaktivá e gruponan ku tradishonalmente tabata engrandesé nos marcha. Sandy, nos no ke kita bo mas tempu, mi sa ku bo tin hopi ku e hasi. Mi ta kere ku nos a haña algun informashon importante i aparte di esei mi intenshon ta ku bosan por sinti ku nos programa ta na boso òrdu. Kiko ku nos por yuda kuné, nos ta ei, simplemente duna bati na nos porta, duna nos un kòl i nos ta na servisio di nos marcha, di nos organisashonnan ku ta hasi e marcha posibel. Algu pa konkluí? Bo tin algun yamada speshal? Bo tin algu ku por kondusí na algu mas den nos programa djawe? Mi ke hasi yama danki na boso. Mi sa ku mi por yega ku ora ku ta mi mes sabi kamara sende entrevistá mi mes. Saludo pa señora kasá di Gruma. Mi ke hasi un apelashon na e públiko ku ta bai karnaval djadumingu awor, duna oportunidat pa e muchanan desfilá i gosa di e kreashon, e trahenan ku nan a bin pa mustra bosan. E gruponan a krese di nuebe pa dieseis, ta un adelanto hopi grandi i mas koperashon di komersio nos haña, mas grandi hubenil, tiner, grandi lo bira. Esei ta e apelashon mas grandi ku mi tin. Djadumingu awor ta karnaval hubenil, duna e muchanan tur apoyo, otro siman tin na parade, despues nos a bai banda abou ratu. Goza na banda abou, bin bek pa djadumingu otro siman. Nos tin gran marcha, sigui p'e marcha na despedida. E gruponan a bin hasi a bin hasi pa bosan ku ta públiko, asina pa nos disfrutá di e temporada di karnaval. E tabata kòrtiku, pero bo bisa ku ta un un temporada kòrtiku pero bunita di trahe na na kada un trabou ku kada un grupo hasi. Shonnan, e kreatividat di nos gruponan ta algo ku nos mester apresiá. E dedikashon, manera Fifi tabata bisa ayera, mi ta kere ku esei ta keda sosodé ainda ku tin grupo i hende ku ta keda ku dien debe despues di karnaval. Laga nos sikiera kontribuí ku nos presensia pa bati man pa e esfuerso ku nan a hasi, tantu den e marcha hubenil próksimo wikènt òf e marcha grandi den tur e eventonan pa nos nan ta hasié. Nan ta hasié pa gosa, pero tambe pa nos disfrutá kanti kaminda òf den e kualke modalidat ku bo sa kompartí karnaval. Kòrda duna nos karnaval i nos hendenan ku ta hasi karnaval posibel e apoyo ku nan meresé. Sandy, masha masha danki, éksito i nos ta keda Pendiente. Nos ta ban pa un break comercial y ora cu nos bini bek nos ta bay comparti cu nos amigo Yandino Asporaat. Yandino ayera ta tin su meet and greet akinan na Sambil pa asina laga tur hende sera conoci cu parti di su elenco di e obra magno aki cu Sandino ta presentando. Djis nos ta bek. Yandino ta presentando. Djis nos ta bek. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Bon, Jeroni, nos ta back. Eh, manera nos a bisa, un chis aki nos bai tin tambe un entrevista cortico asina aki ku nos a hasi ku nos amigo Yandino Asporat ayer na Sambil. Ora ku e ta tin su meet and greet ku e pelicula um, Bangkok. Bangkok. E nochinan di Bangkok. Bon bini. Bangkok Nights. E ta, segun Jandino bisa mi ayera, e ta na Hulanda, e tabata un exitazo y segun nos a mira e interes na Kòrsou tambe ta bayendo den bon direkshon. Pero un chis aki nos ta kombersá ku Jandino promé ke seishonan nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un institushon ku a tuma su enkargo ku e seriedat korespondiente Ma un compromiso asina grandi di haci analisis di loke hende tin mester I trese esakinan no solamente den e menor tempo posibel, pero ku un kompromiso di konfiabilidat tantu pa e kliente komo pa esnan ku ta den e kadena di kuido, pa asina tin resultadonan konfiabel. Pero mas ayá di nos kompromiso ku e konfiabilidat, nos a pensa semper den e fleksibilidat, pa asina e servisio ta mas konfortabel i tambe mas kómodo i muy espesialmente pa esnan ke ku kisas tin algun limitashon di mobilisá. Nos ta rònt Kòrsou, den kada eskina di Kòrsou nos tin un ofisina, un sentro di prik. Pero ademas di esei nos tin un flota inmenso ku si bo tin mester òf simplemente si bo no ke sali fo'i kas, nos ta bini serka bo. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, kaminda nos ta rekomendá bo hasi kompras den un ambiente ku bo ta sinti bo, bo ta sinti bo manera bo ta sinti bo den karnaval, na kas, bo ta sinti bo alegre, bo ta sinti bo dushi, kómodo, pa asina hasi kompras den un ambiente masha relax mes. I aunke nos kisas no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, nos esun mas dushi si. Esun kaminda servisio ta na promé lugá, pasobra atrobe nos tin na Bon Bini Supermarket stock grandi di tur loke bo tin mester, pasobra rònt mundu mayoria di supermarket ta bende kasi mesun kos i na Kòrsou e no ta un diferensia, por lo tanto e diferensia ta den e servisio, einan si nos ta kampion. Bon Bini! Pasobra Bon Bini ta bo kas. Si señor. Shonnan a nomber tambe di Sambil ku a prepará inmensamente pa e siman aki duna bo e siman ya na marcha hubenil ta den kurpa aki pa e wikènt benidero i nos tin un kantidat di ofertanan masha great rònt Sambil den tur nos pakusnan. Ayer anochi nos a tuma tempu despues di e meet and greet di Yandino ami ami ku mi kasá nos a kana rònt pa mira kuantu kos Tin na Sambil ku ora ku bo no ta tuma tempu i dal un rònchi riba tur loke nos tin, bo ta bisa, Pakiko mi mester bai hasi kompras afó si na Sambil tin tur loke bo por tin mester i na preisnan inkreiblemente bon? E food court ta masha bon surtí, tur loke bo por deseá pa Malcriá bo bo paladar, e ta ei, e ta ei den nos food court. I e ambiente ku nos a prepará pa asina karnaval, bosnan por pasa den karnaval den e dushe sin sali for di ambiente di karnaval. Anto den e kurason, einan pegá ku Marchena na Feris ei kaminda ta e kurason di e fiesta grandi, einan den e besindario ei ta reina manera un atmósfera di karnaval, kaminda ya tur hende den e kaya. Trahando su stelashi kesinan, bo ta drop na Sambil, hasi awa tin un bar masha bunita mes den e den e hanchinan di Sambil, kaminda ora e kasá ta bai pasa paña ku e yunan i bo e kabayero por sinta dal un un koi bebe trankil òf si akaso e famia kompleto tanten e muchanan ta bai hasi uso di tur e fasilidatnan di divertishon ku tin, mama ku papa ta sinta dal un kos trankil einan. Sambil Chonan paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. Shonan tin institushonnan den nos komunidat ku ta traha i traha i traha a lo largo di añanan i kisas nos ta mira e frutanan, nos ta mira e resultado, pero nos no ta mira di unda e trabou ei di fruminga ta bini. E trabou di plantashon di un simia, di mohamentu di e semia i e kosecha ku ta esun ku nos ta mira, hopi bia no ta, nos no sa di unda ta bini. Por lo tanto, nos ta orguyoso ku nos tin produktonan traha na Kòrsou den nos Industrial Park di Brievengat, por ehèmpel, kaminda pa por a yega na e produkshon. Di e e e elementonan ei, e e produktonan ei, mester a fomentá e kreashon di empresa i fasilitá e trabou di empresa. Meskos ku den komersio, nos tin un un brùg komersial ku ta bini Kòrsou bai diferente pais di merkansia, di di material, di un kantidat di kos, remedi, un kantidat di kos ku kisas nos no sa kiko ta pasando den e interior di nos free zone, di nos zona franca tur dia. Avionnan ta baha ku karga, avionnan ta bai ku karga, barkunan ta bini ku karga, barkunan ta bai ku karga. I ta p'esei nos ta resaltá awendia e tarea diario ku Curinde ta hasi pa nos ekonomia. Hopi biaha nos ta mira ku turismo ta bayendo hopi dilanti, lokual nos ta selebrá en grande, pero paralelamente ku esei tambe Curinde, formando parti di di e e gestion di e sector economico di Corsou, di e Ministerio di Economia, ta tambe, aunke ta un entidad autonomo, e ta forma parti di e Ministerio di Economia y desaroyando plannan no solamente di exportacion, importacion, pero tambe di aliansanan cu paisnan cu ta duna un aporte grandi na e kadena di komersialisashon, kreando fasilidatnan i kreando insentivo pa komersio i produkshon den nos pais Kòrsou. Esei ta kurinde ku un tim masha dinámiko ku kada dia ta hasi un trabou ku kisas nos no ta mir'el tur dia den televishon, kisas nos no ta mir'el tur dia den korant, pero ku ta pasando dia pa dia for di hopi tempu i awor aki Ku e dinamismo ku Curinde a imprimí na su desaroyo, nos ta hañando mas sosten i mas importansia pa nos pais Kòrsou internashonalmente komo un lugá estratégiko pa ekonomia. Esnan manera nos a bisa Jandino, Jandino Asporaat ku a demostrá un kantidat di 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 ideanan novedoso pa nos komunidat. Tin masha kos interesante tumando lugá, proyektonan grandi. Mi ta kere ku mi ta bai invitá Jandino próksimamente ora ora e sali for di tur e kosnan ku e tin e dianan aki ku tene masha okupá. pa nos kombersá riba tur e ideanan ku Jandino tin i ku a pone den manifiesto den nos medionan di komunikashon. Laga nos tin un bista ora ku ayer anochi Jandino tabata kompartí ku un kantidat inmenso di hende ku a para den rei pa asina saka potrèt, sera konosí, foral nos muchanan ku ta stima un personahe manera Jandino. Ademas di esei, amanan di kas, kabayero, tur hasta nos! Mes a saca potret cu Jandino pasobra ta un persona sumamente great, amabel, e ta un persona, e ta un caballero den su sentido di palabra y ademas di esey masha grato pa comparti cune. Nos a hiba un conversacion cortico cu Jandino, laga nos tende. Jandino, feliz anochi. Ke bo ta presenta ku e tremendo produccion aki? Kiko e pueblo por ferwagt? E pueblo por ferwagt harimentu, bomboshi, aksi, amor, lokura, tur kos ta por wak. Esaki a dal hopi duru na Hulanda, tin kasi 500 mil el a wak kaba. El a sali na Bélgica, el a sali na Surnam, ayer na Surnam, na Aruba, na Boneiru, na Kòrsou. Kòke ta un pelikula mi bisa mi ta hopi orguyoso riba dje. Mi ta spera ora ta mi Kòrsou na mi wak mi tambe ta orguyoso riba nos pasobra e ta un bon pelikula. Great, hopi éxito. Great! Nos a invita un di tur pa no perde e oportunidad di wak e pelicula aya den e cinenan di Sambil. M'a tende comentarionan, mi amigo Alan Maduro a bisa mi cu el a wak e caba, cu el a hari barica yen, es decir, nos sin cu bay, nos no a bay ainda, pero nos sin cu bay si. Pues esnan nos a, ya cu nos ta den carnaval, kico di regulo? Bon, tene nan pa mi, el a haña mug, el a haña mug, el a haña mi kopi. Si, pero mi tin kofi no, si bo, bo ta trece, trece, trece con tiki kofi pa mi no. Um, sí, nos amigo Regulo a prepara pa nos un file ku nos haña, nos a hañele for di aña 2017, pero carnaval ta keda carnaval y dor ku ainda nos no tin e carnaval di 2024 a la mano, a la mano pa nos compartir, pasobra no tuma lugar ainda, laga nos ban bek den e tempo pa asina Nos disfrutá di un pida marcha i asina drenta den e kayente di karnaval for djawor aki. Despues di años ku mi mira bo mi kuriosidat ta kishikí Pa bai topa bo e aña aki Karnavalistanan a uni pa bisti bo na labur Pa asina bo pronk drenta kaya manera awo sokor Dia mas bieu Ke truba despues di tantu ay bo ta lusi fabuloso Yeah Le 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 la la Tuma na bo honor mi carnaval. Un nostalgia di amor y garihuapo alenta mi. Awe te dia, awe si awe, awe te dia, mi ta bai topa bu. Den piquete tur na stenchi esta bunita color, mi a bisti na galan. Pa mi topa bo cara cara. Yeah! Mi ta bai topa bo cara cara. Mi ta bai topa bo cara cara. E batimentu di mi curason mi no por controla. Mi ta emociona. Mi ta bai topa bo cara cara. Tur estrella alinea, aha, y nos momento a yega aña aki. Mi ta bai topa bo cara cara. Cu bo grandeza, cu bo buniteza. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Ale, ale, bo ta trece alegria. Un pueblo pone miles riba pia. Oh, cara, cara. Eh. Ki alegria tin den mi alma y mi curason ta bati duro mes despues di años. Danki pa bo ta ku estreno mas pikete. Esaki ta e sekshon kayente, e sekshon hot pa bo. Hae. Pues na nos a dispidí ku un tiki mas di ambiente di karnaval, e marcha di 2017, bia aki den e marcha di despedida pa nos sera nos programa djawe. Un placer y te mayan cu Dios su poder disfrutando di e dushi temporada di carnaval. Bon nochi Corsou!